Halo semuanya, sekarang kami akan mencoba jet 70P merek Selva. Alat tersebut dapat digunakan untuk mencuci AC dan mencuci kendaraan. Di sini terdapat pengaturan tekanan, bisa plus dan min. Jadi semakin diputar ke arah plus, otomatis tekanannya akan semakin tinggi, dan itu cocok untuk mencuci motor atau mobil. Kalau kita putar ke arah minus, dia akan tekanannya semakin rendah. Jadi cocok untuk mencuci AC. Sekarang kita coba untuk mencuci kendaraan ya. Ini kalau pelan, nah seperti ini. Sekarang kita tingkatkan. Jangan mencuci semakin kencang. Oke, terima kasih.